वाइस चांसलर हजारा यूनिवर्सिटी ने मैट्रिक के तलबा में गोल्ड, सिल्वर, ब्रॉन्ज मेडल्स तकसीम कर दिए। तामीर वतन पब्लिक स्कूल्स एंड कॉलेजेस के पंजाब चौक कैंपस और गाजी कोट टाउनशिप कैंपस के मैट्रिक के तलबा की सालाना तकरीब तकसीम इनामात की शानदार तकरीब का इनकाद किया गया। सालाना तकरीब तकसीम इनामात डायरेक्टर एडमिनिस्ट्रेशन एयर कमोडोर मोहम्मद सैफुल इस्लाम की ज़ेरे निगरानी में मुनक्किद की गई। तकरीब में डायरेक्टर एकेडमिक्स मैडम सादिया रशीद, डिप्टी डायरेक्टर्स, मुअज़्ज़िज़ असातिज़ा, कोऑर्डिनेटर्स और सैकड़ों तलबा ने भी शिरकत की। तकरीब के मेहमान खुसूसी वाइस चांसलर हजारा यूनिवर्सिटी प्रोफेसर डॉक्टर गुलाम मुज्तबा शाह थे। तामीर वतन पहुंचने पर मेहमान खुसूसी वाइस चांसलर का शानदार इस्तकबाल किया गया। मेहमान खुसूसी ने डायरेक्टर एडमिनिस्ट्रेशन के अमरा आर्ट गैलरी का दौरा किया, जहां तलबा के फनपारों की नुमाइश को बेहद सराहा। तलबा ने अपनी शानदार परफॉर्मेंस से हाजरीन के दिल मोह लिए। प्रोफेसर मुज्तबा शाह ने बोर्ड इम्तिहान में मैट्रिक के सालाना इम्तिहानात में नुमाया कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले तलबा में गोल्ड, सिल्वर, ब्रॉन्ज मेडल्स और तारीफी असनाद तकसीम की। तकरीब से खिताब के दौरान वाइस चांसलर हजारा यूनिवर्सिटी और डायरेक्टर एडमिनिस्ट्रेशन एयर कमोडोर मोहम्मद सैफुल इस्लाम का कहना था कि इल्म हासिल करना और इल्म फैलाना, चाहे जिस फॉर्म में भी हो, वो साइंस का इल्म हो, वो रिलीजन का इल्म हो, इस्लाम का इल्म हो, दीनी इल्म हो, वो हमारे ईमान का हिस्सा है और अल्लाह ताला का हुक्म है। और पहले उस्ताद जो हैं वो अल्लाह ताला हैं और शागिर्द नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, क्योंकि उनको अल्लाह ने भी उतारी के पढ़ अपने रब के हुक्म से। और इसी सूरत में कलम का ज़िक्र है। मतलब है कि पहली वही जो है वो तालीम से स्टार्ट होती है, तालीम फैलाने से और तालीम हासिल करने से। आई एम वेरी मच thrilled and very much excited to attend today's activity of Tameer Watan Mansehra campuses. There are two campuses, one is Punjab Chowk campus and one is Ghazikot Township campus. I appreciate the students who got good positions in their co-curricular activities and also in the board examination. At the same time, I appreciate the contribution of faculty members, especially the teachers, जो कि इन बच्चों को बनाने वाले हैं और इन बच्चों को यहाँ तक लेके आए हैं. And I also appreciate the contribution of the founders of this great institution, Tameer Watan, who is now a big brand in education throughout the country. I think you have campus in Ataripur and Rawalpindi also, Wakand also. So Tameer Watan Public School, no doubt, is now a big brand in the education system of this region. And I appreciate the contributions of Malik Mohsen Saeed and Malik Ehsan Saeed and their parents also, because I am educationist and I know the contribution of their parents also. The credit goes to those parents जिन्होंने जो इस तरह के बच्चे हैं जिन्होंने आज इतने बड़े इदारे इस एरिया में और इस रीजन में इस्टेब्लिश किए हैं.
which are contributing a lot in the education sector of Pakistan, and they are contributing not only in education, in many other social activities also. Students, I congratulate you and your parents on this big achievements, and this credit also goes to your parents, جنہوں نے آپ کو یہاں تک پہنچایا. انہوں نے اپنا پیٹ کاٹا, انہوں نے آپ کی فکر کی, and never let them down. اپنے پیرنٹس کا جو ہے وہ بڑا خیال رکھیں کہ جنہوں نے you are their hope. آپ اپنے پیرنٹس کی ہوپ ہیں, ان کی امیدیں ہیں, ان کو کبھی بھی لیٹ ڈاؤن نہ کرے زندگی میں. سب سے پہلے تو میں جو ہے وہ انتظامیہ تعمیر وطن پبلک اسکول, سیف الاسلام, ایئر کمانڈر سیف الاسلام اور میڈم سعدیہ رشید, اور جو اس کے ڈائریکٹر ہیں محسن سعید اور احسن سعید, ان سب کا مشکور ہوں کہ آج کی یہ جو امپارٹنٹ ایکٹیویٹی, ایکڈیمک ایکٹیویٹی ہے یہ, جس میں جو ہائی اچیورز ہیں میٹرک ایگزام کے بورڈ میں یا کو کریکولر ایکٹیویٹیز میں, اس کی اینول جو پرائز ڈسٹریبیوشن سیریمنی تھی اس میں مجھے بلایا. اور واقعی تعمیر وطن پبلک اسکول اینڈ کالجز جو ہے ایجوکیشن میں ایک بہت بڑا نام ہے, اور میں اکثر کہتا ہوں کہ ایک بہت بڑا ایجوکیشن میں برانڈ کے طور پہ آیا ہے. اور نو ڈاؤٹ دے ہیو مینٹینڈ ہائی اسٹینڈرڈز ان ایکڈیمک ایکٹیویٹیز اینڈ کو کریکولر ایکٹیویٹیز, ڈسپلن میں. اور ظاہر کلینلینس بھی کسی ادارے کا جو ہے ایک بہت بڑی مطلب ہے کہ اس کا پتہ چلتا ہے. تو یہاں پہ جو کلینلینس کے اسٹینڈرڈز ہیں, آئی ایم ویری مچ امپریس ٹو سی, اور مائی بیسٹ وشز فار فردر پروگریس اینڈ گروتھ آف دس انسٹیٹیوشن. اور میں ہزارہ یونیورسٹی میں پرو وائس چانسلر ہوں, تو میں نے جو یہاں کی ایڈمنسٹریشن ہے ان کو بھی کہا ہے کہ ہمارے پارٹ پہ کوئی جو بھی ہیلپ ہو اس ادارے کی. اسٹوڈنٹ کا وزٹس ہیں, ہمارا میوزیم ہے, CRA سینٹرل ریسورس لیبارٹری ہے, اس سے ہٹ کے ہم جو ہے وہ انٹرنشپ کے لیے اسٹوڈنٹس کو یہاں پہ ڈپیوٹ کر سکتے ہیں. مختلف آرٹ اینڈ ڈیزائن کے اسٹوڈنٹ ہیں, آرکیالوجی کے ہیں. ریسنٹلی یہاں جو ہے سائبر سیکورٹی میں ہم نے پروگرام سٹارٹ کیا, صوبے میں پہلی پبلک سیکٹر یونیورسٹی ہزارہ یونیورسٹی. تو اگر ان کو چاہیے کسی سبجیکٹ میں تو ہم جو ہے انٹرنیز کو کیمسٹری میں, فزکس میں یا کوئی اور سبجیکٹ اس میں کر سکتے ہیں. اور نو ڈاؤٹ تعمیر وطن پبلک اسکول اینڈ کالجز, غازی کوٹ کیمپس اینڈ پنجاب چوک کیمپس, دے آر ڈوئنگ اے لاٹ فار ایجوکیشن ان ڈسٹرکٹ مانسہرہ and the adjoining areas of this region. As we gather here for the annual day prize distribution ceremony of Matric Boys Win, an occasion that celebrates excellence, hard work, and the shining achievements of our students. Today, our hearts are filled with deep gratitude as we extend profound thanks to our honorable chief guest, Pro Vice Chancellor, Hazara University. Sir, your gracious presence has illuminated our event. Your remarkable contributions to education, especially the establishment and advancement of the Hazara University Medical College, stand as a testament of your vision, leadership, and commitment to youth development. Your journey inspires our students to dream fearlessly and strive tirelessly for excellence. This year has been exceptional in the history of Tamir Watan public schools and colleges. In the past, we conducted only one mega prize distribution ceremony, but realizing the value of time, fairness, and equal opportunity, the administration took a visionary step. We expanded the program into 4-day annual event, ensuring every deserving student receives recognition with honor and dignity. During these 4 memorable days, our institution proudly presents 1 Hajj ticket, 10 Umrah tickets, 8 brand new laptops, 44 cash scholarships, 486 gold medals, 340 silver medals, 209 bronze medals. These
medals and incentives will be distributed on account of board results 2025. The overall metric performance of the boys' campus remained impressive with 114 A+ and 8 alpha grades, while 9th boys obtained 91 alpha+ and 50 alpha grades. Each medal and award symbolizes dedication, perseverance, and the unwavering support of parents and teachers. It reflects the core values of our institution: discipline, excellence, and character building. Dear students, today you stand as the shining ambassadors of Tamere Watan. Your achievements are not just awards, they are promises of a brighter tomorrow. I extend heartfelt appreciation to our team members for their tireless efforts that made this grand 4-day event possible. Their hard work continues to uplift our institution to new heights of glory. May Allah subhanahu wa ta'ala bless our efforts, guide our students towards greater successes, and keep the spirit of learning alive in our hearts. Thank you all. Pakistan Zindabad, Tamere Watan Paindabad.